After a lull, armed Kukis have started fresh attack using guns and bombs at Koutruk and Senjam Chirang under Lamsang police station. One armed Kuki volunteer was killed in retaliatory firing by village volunteers. According to report culled from the spot by our SKTV news reporters Nongthombam Johnson and Beetle Yambem, the gun battle broke out in the wee hour today at Koutruk, which is one of the worst affected areas since violence broke out on May 3rd, bordering Manipur district. The firing started around 2:30 a.m. and lasted for several hours. The report further said a group of armed individuals indiscriminately fired upon Koutruk village from the neighboring hills in Manipur district. Bullets had reportedly penetrated the walls of the villagers' homes, prompting evacuation of women, children, and the elderly to nearby safer areas. The armed men from manufactured mortar shells known as Pumpi were being fired at the village, causing panic among its inhabitants. In response, the village volunteers in Koutruk retaliated, resulting in a gunfight. In the exchange of fire, one armed Kuki volunteer was reportedly killed. The deceased has been identified as Lamang Kipgen, 44, son of Lunlet Kipgen, resident of El Molsang village under Site 2 Gampazol subdivision. Security forces are dispatched to the area to control the situation. Imphal West Lamsang AC ki manung sana laiba Koutruk halib mafum asidani mafum asida hojiksu nomai kapa damak leptri haiba tare adubu ngarang numidang pung 2 dagi hauduna Kuki militant singna nomai kapselakpa asi leptri adubu ngasi ayuk pung 5 dagi haiba tare Kuki militant singna akan mamongda kaptharakpadagi koi khunga khunja sing amadi state force ki tangbuna su koi khut handuna akan mamongda pung ama sukna koi nomai Kamniki haiba pau lay adubu hariba mafum asida koi Koutruk ta sunnatana koi Senjam Chirang dasu ngasai ayuk haiba tare pung 6-3 swaimung ta matam dasu Kuki militant singna nomai kapselapui thogdok thoki adubu koi Senjam Chirang amadi Koutruk kadangman hariba jaga asida lairiba khunja sing asida Kuki militant sing asina chingthaktagi itat tattana nomai kapselapui thogdok adumak thoktuna su lairi adubu mafam asida aso upon yawagi pau di hajumaki oina di laitri ngasai ayuki oina thajabaga pau amada Kuki militant ama siraga ahum amana soe haibagi pau phangi adubu hojiksu adum kayam kuina makon asi thokidorino haibadi tamangamdri adubu Kuki militant singna bot mamangda di khoi lan tawdraga nomai kapselaktraga Kuki militant singna bot loira matungda nomai kapselakliba asina haibadi Facebook social media singna Kuki militant singna bot loiraga matungda lan tawgani haibasi asumuk oiradra haibasi miyamna hangnari masigi matangda video journalist Beetle Yambem ga loinana odam jariba Nongthombam Johnson SKTV Koutruk